breeds have the most problems genetic? プリントの中にこれ入ってなかったと思うんですけども、どの品種の犬が心臓病になりやすいか、遺伝的なものも多いんですけども、一般的に、どの品種のものがなりやすいかっていうのが、このリストでトーベルマン、ゴールデンレトリバー、ラブラドール、キングチャールズ・スパニエル、タムちゃん。So, I rescued this dog from somebody and then they charged me a lot of money. And this dog had von Willebrand's disease, which is a blood disease. その犬は、なんていうんですか、